Qoqqowu deerrinni zoonnate qixxaawote komite uurrinse shoole zoonna ikkado qixxaawo assatenni kaajjado zoonna kalaqate looso hananfoonni. Sidaamu qoqqowo ikkate jawa waaga baate kalaqi'rinno. Xa tenne guma ikkitinno Wodiidi Sidaami Zoone jawa jiro afidhinno sette woraddanna lame quchumu gashshootta hanqaffinno zoone Wondi quchumira sanfoonni. Sidaamu tantano afi're ayirre beettisi mundeenni, geerchisi kakkalonni, waaga baanteenna dayinosi guminni techo kayinni faajjete bire Addunyi Duumohu hattono Kaffaalo ama balaxxe himante Wondino zoone Keeraitino zoonera techo faajje sanfay barrira keerunni daggino hawalle keere iillishino'ne. Yanna uyine mittunna lamu diri geeshsha latishshu looso loonsaati keeshshinoommohu. Keeshshinummo gedensaanni foole qodhine xa tenni konni dirinni tantano zoonete tantano tayixe diro safa hasiissaanke yine qoqqowu mootimma qineessaanote komite wossantu gedensaanni tenne safote qixxaawote komiteeti uurrinsoonnihu. Tini qixxaawote komite shoolenka sanfayi zoone, Soojjaati zoone, Wodiidi Sidaami zoone, Mereerima Sidaami zoonenna Aliyye Sidaami zoone shoolenta hiittoo qixxaawonni sanfanniro, mamoote sanfanniro, mayi garinni xircho afidhinota biiffinota assine sanfanniro wuyyite hasaawa qixxaawo baqeeta assinummo gedensaanni Soojjaati zoone Sidaami zoone sanfe sa'noommohu. Techo kayinni Wodiidita lame quchumu gashshootenna sette worada amaddaata koye Alatta Wondi quchumi mereershira sanfammora dangoommo daafira wonanku ane albaanni duuchu manni kayisaanona qoqqowono ikko zoone safate lowo baatooshshe kaffalloonnita ikkitino daafira manninke aju akkalu meyaa labbaahu rosannohu rosinohuno faaleessuno loosire galehuno dadda'laahuno dhaqqaabbichuno dureeyyeno baalunku mittu garinni waaga kaffaltaa meyaa labbaahu wedellu rosaanchu rosu mine mare waaga kaffalaa dayinotera techo kaayyora hawalle hagiidhinoommo yee marro qole hagiirre xawiseemmo. Tini zoone sanfeemmo wote baxxinoha wolu garinni assaasehu babbaxxitino latishshunni ajjawantinote. Techo barra calla Alatta Wondi katami giddono quchumi giddono Alatta Wondi woradi giddono Alatta Cuukkote woradi giddono Alatta Cuukkote quchumirano Daarrateno babbaxxinowa babbaxxitino latishsha maassiinsaati honsoyi. Maasso calla ikkitino qaxxalle aantete loonsanni loosono safote kincho tungaati honsoyihuna konninni latishshunni ajjawantinote. Mitto lame dirono keeshshinummoro konne mallanniiti keeshshinoommo. Konnira baxxino hassaase Danchu gashshootiranna latishshaho injo kalaqqanno tantano tantannannino hee'noonni. Tinino jireenya buuxisanno garinni tantannoonnite. Sidaamu qaraartino sharro seeda yanna sharro sharrami. Sharrote qara kaima ikkitinoti mitte tantanote. Tantano latishshahono, danchu gashshootirano, dimokiraasete bowirrirano baalunkura tantano kaima ikkitanno ha'nanni doogooti yaate tantano. Konni kaimi tantanonke biifado assa hasiissanke yaanno umihu qoqqowo woy umo'ya umo'ya gashsha yitaate nino la'a dandiinanni qoqqowono yaa dandiineemmo. Tenne doogoyi tantanamme loonsoyi looso mito maassi'nayi, mito angayi, mito maassi'noyiha harayi nooha la'nayi. Tenne doogoyi qoqqowu callu amade woroonni tantano woraduyitanna quchummayita wodhe keeshshino. Xa kayinni lexxe zooneteno mittee lede alba hige dodisate na jireenya buuxisate jiro hornyuyi buuxisate tatta'aaku jireenya maateehano gutu jireenyano hojji hojji anna anna mine mine heedhara dandiitaa jireenya buuxisate daga massagge dagate garuyi owaante uute Taaga lekka worada calla kalaqidhino qoqqowu kalaqamihuna ledo dodate injaanno gede qoqqowu hunda zoone, zoonete hundaanni woradda, woraddanna quchumma mitteenni ikkite halanteenna halantu gedensaanni Jireenya buusa dandiinanni gede uurritawo zoonna sanfay barra iillinoommo. Albaanni wona kayinsay gede Soojjaati zoone sanfe techo ደግሞ Sidaami Wodiidi Sidaami zoone sanfay hee'noommo. Batinye dirrara dagate xa'mo ikkitino latishshu loossa loosante maassantanni afantanno. Rosu hiiqqamme sissate, ikkado fayyimmate mereersha kalaqate, gorsu loossa loosatenni dooggate loossano loosantino. Kuni latishshu gaadi aantete kaajje sufanno yitanno hedo pirezidaantichu kayisino. Saiha sase diro anga booso wodhine hattee shiima afi'neemmo baajeette qoxxophine dagankeno siqqonna irko assi'ne hala'lado dagate xa'mo tirate gobba galleeti loonsoyehu. Galle loonsoye loosinni doogga duuchu ragaanni fa'nantino. Mite arro awada'nayita ikkite xaa geya biiffe no. Mite kayinni gatamarsha hasidhanno. Gatamarrayitano gatamarreemmollana Sidaami kayinni raga baala doogo afi'rino. Hakkii saeenna wayinniwano dangeemmo wote mitteenge wayi xa'mo qolate batinye biileene hasiisahano ikkiro Sidaami wolqa bikki hendayo aleenni Sidaami giddo waa umme fushshinoyi, masmara diriirsinoyi, mannu agaa gede assinoyi, kunninnino wayi tuqishshi lophanni dayino. Ilamate ille fanate, rosu widoo noo caakkono tuate Sidaama Sidaami gashshooti ajuuja qale dureeyye gaayise gangane birenkuno Sidaami giddo heedhanno dureeyye techo worqe asse worqe laaltawo gede Sidaama latissawo gede hakkono koyeno hanafisiise tenneetinku sette barra la'inanni heedhinoyiha lawae duuchawa daaimu rosi minna bashsho hayiskule labbawoti batinye iilliteenna maassi'nanni hee'noommo. Kowiichono balanxe hananfoyeti lame sase koye Alatta calla noota hananfoommo. Techono safote kincho worroommo. Alatta calla dikkino, Sidaami ragu baalu maassote. Guurate fulloommori Alatta Cuukote fayyimma dagate tuqisate mootimmanke cincite afidhinoha taasse ganabba'inoha fayyimmate mereersha maalale ikkawo garinni xagichunni nafa guutinoha mannu fafe hare raataawakki gede assa dandawo ikkato maassi'neeti sa'noommohu. Aantete lowota fanfummokki Daarrate worada e'neemmo wote Qomaaxona olliira hattoohano maassiinsella ka'noommo. Hakkii saenna hakko Daarrate quchumirano lame sase maassi'noommo. Koye Alatta dangeemmo woteno Hoomachi olliira hattonni fayyimmate mereersha ikkeyo geeshsha daga mulenni hasiisaa owaante afidhaaha maassi'ne dangoommo. Shaichaho kayinni ga'a ilamara ikkaoha taaga mangistete loosaasine cincite afidheehu taasse uteehunni loonsayiha daaimu rosi mineno safote kincho worroommo. Yannalla ikka gibbeennanke ikkina meu qixxaaweehu gateyonke tonnu woradi koye xaaddinoero ninkewa assitiniro qaxarolla uyitinaera dawummokki gateemmokkita huluullantinoonte. Konne latishsha ikkadimmate loosa dandiinoonnihu Sidaami giddo noo jiro horonsi'ne dureeyye kakkayinse dagate qarra tiranno looso loosatenniiti. Tenne wolqa horonsi'ratenni hananfoonni latishsha ikkadimmate dagate iillishate ledote danchu gashshooti mitiimma tirate zoonna tantanate alba hingoonni. Tenne baala assa dandiinoommohu Sidaami lata dandaawo. Sidaami shama shaqqado baattooti. Sidaama noo jiro mitte mangonna abukaatto hasiisiro xa Alatti qooxeessira muuzenna bunu hunduruurro kuni callu woxeho soorramiro Sidaama mami mamira massanno? Hattono Sidaami giddo noo dureeyyenke uminsa sa'e afidhinoha duu'nite agurte reyantenni Sidaamu ledo beeqqe itate, ani Sidaamaho, Sidaamu duuwiro ledo duuweemmo, Sidaamaho faffuro faffaae, su'mi'ya dhagge'ya insa ledo amadanteyoe, afi'roommohu ikkaoe, mitto buddeenalla intayina gateyoha gudissineno uuyye diyineemmona, kayi iimii kayisse Sidaamaho ikkaare ledo malte halanturo, wonanku la'nanni hee'noommonte gede batinye Sidaami qarra ledo tirreemmota ammanneemmo daafira xaa geeshsha mootimmate afi'noommo shiima baajeete corre tenne zoonna nafa shiimare woce batissawo daafira cincine keeshshiinshe hakkii anfoyerinni dagate qarra balaxisiinse tirate looso hananfe xa kayi shiimare digginoommo daafira zoonna safateno yanna seetine hende alba qole lede xaadate wonanku kayiseemmo latishshi xa amadooshshehonna gashshate batiriyonke daafira fatti samme hatteeno la'ne lawishshu gede doogga wona kayisummo'neta kirre fullakkita Sidaami giddo loonsoommona. Tunqe kaye gatamarre arra wada'nayta assinoommo yinummoro bero loonsoommowa wirro iilla hoonganna mite tatta'e ba'ino. Tenneno loonso yine killilete hee'ne mixo fushshi'noommollana donde buxxuudhine iilla hoongoommo daafira diguuntoommo. Koreoo lawaore balanxe hananfoyi latishsha ise zoone ikkinoommoro zoonete gashshootu kalaqameemmero zoonete giddo heedhaa woradda baala konne looso loossaa gede assinummoro mittu Sidaami Hawaasii fule baalankawa iillantenni zoonna zoonna kalanqe zoonnate babbande tenne sokkonna woxe uuniro hakkii saeha dagansa milli assituro Sidaama wona jamarroye latishsha roore rahe harawo gede assa dandiitawo daafira tenne zoonna uurrisateeti gumulloommohu. Daga mereersino garinni tantannanni hee'noonni zoonna mereerinni Wodiidi Sidaami zoone mitte ikkitanna tinino sasu diri giddo hananfoonni latishsha sufisiisate lao tugge loossannota ikkase battalate kayinsoonni. Xa kawiichi zoone ikkiyo, hatto yaa Alatta Wondi quchumi zoone ikkiyo yaa diikkiyo, qooxeessaho noo woradda baala kawiicho mereersidhe zoone ikkitiyo. Sidaamu mittoho, Sidaamaho dannu dino, baalunku Sidaami aneho, aneho yine banxummo gede'ne fulleemmoho, ledo loonse ledo inte beeqqine hagiidhine ha'neemmoho. Sidaamaho minenkeeti, kawii donde hula iillate, kawii donde ciroone iillate, kawii donde xaxicha iillate, kawii bursa iillate, qawaadonna tafarikeella cuukonna konne noore baala tuqate lowontanni gamba yaanno ikkino daafira gashshootu kawiichira mereerse daa latishsha alba qolte sufisiissaata ammaneemmo. Worrayi kaabinete miilla alee sase diro loonsaa keeshshini latishshu coyibba, danchu gashshooti coyibba, daga gamba yee qarrisewore macciishshate hajubba macca uyte macciishshitara dullu qimibbile gede haadhe alba qolte sufisiissara kawaa qole lowo geeshsha dhamammora hasireemmo. Ki'ne kayi dagano teo fultine hagiirre'ne xawissininte gede latishshi'ne horoonsidhinayiri ki'neeti, latishsha'ne loosidhinayirino ki'neeti. Ninke ajuujalla kalanqeemmo, mixolla uuneemmo, hendoyerella kulleemmo, hakkuyi gedenso daga qinaabbe latishshaho yaano annu annisi heeshsho iima loosi'ra loosooti. Maatete jireenya kalaqate lao tunge loonsanni hee'noonni. Dagano heeshsho woyyeessitanno loossa loosate kakka'a hasiissanno. Mootimmate massagonni guti jireenya huwachishate hala'lado loosooti loonsoommohu. Kuyi ka'ano alba qolle rahaawo gede assine loonseemmo. Maatete jireenya annu annu mine minesi heeshsho woyyeessi'rawo jireenya woxe kon jooniyu jooniyunni minira sonke dianfeemmo adde tenne ima ergixenya ikke mootimma loosse manna mine minenkanni duushshite diaffa mine minensha duushsha looso loosirawo anna anna minu anni minu ama mine lante ooso hakko hee'rawo manni hee'riro kuni manni qansichu baalu mittee qinaawe maa loosa hasiissaasiro gashshootunna paarte shiqishshawo mixonni massagame kayinni umisi heeshsho umisi gobba gale assawo loosinna daanno qiniitichonniiti heeshshonke woyyaabba. Tenne ima ergixenya ikkinummoro ninke xaa geya loonsoommohunni mootimmate gede guti jireenya huwachishate lowo riqete ha'noommo. Maate maatete heeshshonna jireenya huwachishate kayinni ra'iyye ajuuja abbinoommo. Mannu loosi're hee'ra dandaawori rooru coyi gibirinnaho. Mixonke ki'newa iillinshoommo. Konne loosi'rate gibirinnu gobbaanni baatto ruukkiteehu hee'riro lowo hala'lado baatto hasidhaokkita shiima bayicho kayinni batinye jiro kalaqira dandiinanni hayyono abbinoommo. Affininte gede 10 11 saada ganni allaallayi caffinna xawixa goofaa dayino daafira mittenna lame sase bilchaata saa sircho woyyaabbiyota ado deensallo faranjete lalo labbaawota kalanqayi hayyo abbineenna woraamunni una hee'noommo'ne siittu qalamaano'ne kunnira ikkannota haassolla kaasira agarrayi'ne kunni gari loosidhiniro qae qaetella sase sase saa hattoota faranjeeta usudhitiniro ado woroonni gurre gambaabbate corriro dandiitinita aggine hoogginita faabirika Irgaalamete fanno hee'ne hakkira naqqine woxella kiise wonshirate taoti nooe. Kunni garinni manninke heeshsho woyyaabbara ninke ajuuja qalle mixo assine mini'nera abbinanni hee'noommo. Konne loosi'rate heeshsho'ne woyyeessidhe. Kayinni lalo calla diikkiyo, lalunni sae shiima darga calla ce'nayita lukkuwu hedono abbinoommo. Mitto biifiyo korma doogote amade ofolleehu 20 xibbe adharaano. Kunni garinni xibbe lukkitte allaa'late lowore dihasiisanno. Xani uurroommo geeshshi bayicho huxxine worriro xibbe lukkora baqete. Xibbe quuphicho barru afi'niro mito bulku assine qaaqquulleho ko'ee kayi yorro umisira soodonna hawarro quuphe ita dandiinummoro wona ado iimaho angummoro gate weeshulla hoola hooga hoogiro kuni dijireenyahoni yaadde'ya jireenya huwachishate loonsa hee'nohu kuyi gariiti. Hakkii saeoha birra afi'ra hasiisiro gate bunchu noo'ne ku'ira tumunna goore loonsa hee'noyi. Konne garunni komposte wodhe noommo gooreehurano madaabara shiqinsha hee'noommo. Kunni gari loonse ikkiro kiiseno duuwoho minino duuwoho fullaawote doogo xullote angahu way xalalaho jireenya kuyi gari huwachishate mootimma'ne gobba galte loossaano. Sidaamu polotiku qeelle afi'rate ledote su'misi gotti yee leellino. Tinino dooraminno qoqqowo assitannosi. Sidaamu Itophiyu giddo xa tee saatera qa'lino. Qa'leo yaanno qaale affiniro lawaae. Buuda quxino yaa dandiinanni. Itophiyu baalu Sidaama yaannoha xa afino. Sidaamu isi hiittoo mannaati yaannohano hattonni maala'lanni no. Tenne baalate mitte wolewa mannu cancamaano Sidaama lowo geya geino. Kawii kae Sidaama yinanni gobba Israeelete qidduusi sifira yinannihu gede mannu baalunku xooqe daye maaxamanni no. Togoo assiteyooti dancha amanyootekkiiti, wosincho baxakkiiti, mimmiito aarrisarakkiiti. Ga'labbokki agadhootto korkaatinni Sidaama yineenna sibsaabu baalu Hawaasira higeota affinoyi. Kunni gari Sidaama danchu amanyootisinna akatisi anfayi hee'noyihu kaajje sufa hasiisaawo. Sibsaabu baalu Hawaasira higeyo yaa mannu birra adhe daanni no. Hawaasa hoteele baala qishidheyori iibbadu waagi hiramaano. Daallasa mi'neyura mannu gallayiwa doye hasire hoogaano. Tini dikko qaera daggeyo yaate. Jiro daggeyo yaate. Turiste daggeyo yaate. Lophinayihu loosi'niro dikko qaera dagguro rakkeyo doogonniiti. Sidaamaho xa tee saatera dikkono qaera daggeyo su'misi maccasi su'niitiyo. Hakkii saeenna miidiyaho affininte gede Sidaama yaanno woshshamikki sa''ano barri dino. Wodiidi Sidaami Zoone gashshannonna kaabinete miillano barraho mootoonsinoonni. Konni garinni Kalaa Mangasha Fiitamoha qara gashshaancho, Kalaa Berrihuni Baraasiha Jireenyu paarte borro mini sooreessa, Kalaa Geetu Maammoha Jireenyu paarte tantanote handaari sooreessa, Kalaa Beqqele Bokkileha Polotiku dhuku kaajjilli handaari sooreessa, Kalaa Gedahun Gabbisoha layinki gashshaanchonna quchumu xintu latishshi handaari sooreessa, Kalaa Selemooni Hummoha ga'labbotenna danchu gashshooti sooreessa, Kalaa Abebaayyo Beyyeneha baadiyyete latishshi handaari sooreessa, Kalaa Asnaaqe Biraanuha miinju handaari sooreessa, Dukko Hayyaalnesh Hanqamota dagoomittete hajubba sooreette assine mootoonsinoonni.